Hamuna kadongan huji hami manuaing manambaya masukan taringot tu jamita dihita jamita pertangyangan ima nagabe epistel di mingguta di tanggal 14 Agustus 2022 turpukta sian pasal men 82 ayat sada sahat ro di ayat walu nungatakas parjolo tajaha turpuki jala sonari taida ma aka masukan tambahan catatan nabui pamorahok kita di jamita pertangyangan taringot tu turpuk tahun. Hamuna kadongan ra nunga piga hali tabege panorangion taringot tu si asap. Sahalak na manurat pasalmen asing ni panurat na asing termasuk Raja David dohot Bani Korah alai sonari ujion nami patakas son muse paingot tu muse tu hita asa umura hitan nombangat tusi turpuki ala turpukta di pasal men 82 on di dogma endesian si asap boy idauta mamukasian pasal men 50 diuduti mamuselam tekas pasal men 70 tolu sahak rodi 80 tolu termasuk ma pasal men turpuk jamita tahun ima endesian si asap. Jadi si asap ima sahalak natinodoni Raja David bertanggung jawab mangula di bagas joro taringot tu pamujion tadok me sonari pemimpin pujian manang mulu dihuriata gabe tadok song leader nak pesasi tongna fungsi tugas pemimpin pujian di masa asap di masa ni Raja Daud dan apala dos dohot song leader nata pahami sonari di parminggota ia si asap songon pemimpin pujian na manguluhon parendeon panombaon di bagas joro ni debata betul-betul doi bana sian nasa rohana mangurupi nasa narotu bagas joro laho pasahatot parsombaon tu debata boy doi parsombaon pamujion tu debata alai boy doi aka ende tangiang ende pangidoan tu debata sasitongna molo gabe song leader boy dodohonon molo so mangurupi ruas ni huria do adong song leader di parsombaon pamujion parmingguon tu debata undenggan do dang adong song leader alat tugas fungsi utama ni song leader risa sitong na ima mangurupi ruas ni huria patupahon parsombaon pamujion tangiang marhite ende tu debata. Jadi taida masong leader di huriat tamolo so mangurupi do manang cenderung mendominasi perlu dora aka pembinaan tusi. Ahado inti pokok pemberitaan manang pesan utama dari pasalmen Mazmur yang dituliskan Asap. Apa intinya? Ahado unokna. Boy de taida sian nasinuratun ni mana misalna sian pasalmen 70 sahat rodi ududna macai takas do di ibana hagogoon ni debata jala sada prinsip na mangulu do di ibana ia saliling diului bangso Israel debata pasu-pasuon na do nasida alai molodang diulahon nasida hombar tutona na ditonahon parpadanan nasida do debata daudo nasida sian pasu-pasu ni debata alai di kenyataan di bereng ibana akka siulana jahat akan naso mangulahon lomo ni rohani debata di pasu-pasu tarpasu-pasu songon naung denggan perdalanan ningulu ni nasida jala akan nasida na mangului debata hira rupani mian di parukilon mian di akka ratapan arsak alai adong dupe pos ni roha di bagasan dirina ia nasida na mangulahon na jahat ditikina ikon uhumon ni debata ala tetap do manang hot do debata satia di padanna na pinasahat na tu bangsoy sa leling dioleh hamu
tona parpadanan ni bangsoi dohot debata pasu-pasuok ku dohamu alai molo so diulah kamu dauma pasu-pasu siak kamu dihanguluhon si asap doi sada pakirimon di bana jala sada kepastian di bagasan dirina ikon uhumon ni debatado nasida naso mangulahon na hombar tu lomoni rohana naso mangulahon hombar tu parpadanan naung pinadaton tu debata nakpe tarida songon endeta korama namorai lamah mora napogosi lamar pogos dangadong kepedulian songon nadau debata suku-sukun roha alai dipaingot jala ditegaskan marhite pasal menisi asapoldo na di surat ni banaun paboa ia debata hot jala manok tong di padanna jala ibana do panguhum na manguhumi sude parange ngolu ni colma di Portibion tarlumobi bangsa Israel na di idai bana di tiki ima sautik pengantar taringot tu si asap sonari masuk mahita umbagas taringot tu turpuk naga bejamita di hita di pertanyaan manang epistel di hari Minggu na perjulu ingotot tado ia pangunjunan na parjului nagabi madabu jolma parjului itu bagasan dosa ima pandohan ni sibolis nagabi dosma nasida dohot debata jadi godaan untuk sama dengan Tuhan. Itulah yang merusak kehidupan manusia pertama itu. Naing dos nasida dohot debata, ala lupa nasida natinopa do nasida, dang boidos nasida dohot debata. Diudut na di perdalan ni jolma di Portibion godang do taida dung jolma na parjoloi, torok dope nanaing dos dohot debata. Ima ditiki menara Babel. Alai marudut doi tu akka masa partikian di bangsa Israel saitorop do penasida nanaing dos dohot debata marhite na mangulahon nahom bartulo moni rohana sida dang nahom bartulo moni rohani debata di soma taida turpuk taon sasitong na dilehon tiki tunasida nang akka panguhum nang akka parhuaso na dilehon tiki tunasida lahu manguhumi menegakkan keadilan pada kenyataannya mereka gagal dan justru mengangkat dirinya menjadi pemilik hukum diangkat dirina ala so ditanda isi doi bana gabe imana manutuhon nahombar tulomo ni rohana dan natigor nahombar tulomo ni rohani debata alai nahombar tulomo ni rohana nama ngai tu dirina tadok majoon dalam istilah na asing abuse of power penyalahgunaan kuasa penyalahgunaan wewenang yang seharusnya memiliki kesempatan berbuat baik menjadi berkat menegakkan keadilan namun sebaliknya justru pelaku dalam penyelewengan kebenaran pengingkaran pada kebenaran hasit tongani ala hombartulomoni rohana sidado di patupan nasida alani ido di pasahat parpasal menma debatado panguhum na tigor jalaholan ibana do namanguhumi saluhut jala akan nasida pe napapeolhon panguhum napapeolhon ikon uhumon ni debata ala tigor do debata di nasa padan nani padat tonna abuse of power na tabereng nakin memang di Portibio pe di ngolutasi saunari pe sering do taberengi melulung penguasa cenderung gabe lupa tu hati goran lupa tu lupa tu debata na menitipkan kuasa itu kepadanya makanya disebutkan sering bila ingin menguji seseorang berilah ia kuasa akan amarhuaso dan menegakkan keadilan dan menegakkan onma na ditegur di turpuk tahun asa nasida mangingot ia ulaon ia kuaso na pinasahatu nasida namar harorot sian debatado lahu patigorhon akan naso tigor lahu manguhumi memberi keadilan
Sonari taberek makamang dang holan aka penguasa na menduduki jabatan. Aka na jonok tu penguasa ipe nunga diri pudiri na sahira de bata. Hape tadok majo istilah na tanda kutip holat kroco doi mana misalna. Manang do doi mana sian namar huasoi. Ale ala dohot ibana songon timna dihilala. Gabe hira dohot no imana de bata. Imana manut Tuhon. Imana manguhumi. Bahkan adong lu kebijakan mungkin na sobinoto ni parhuasoi. Taida may kecenderungan manusia untuk menyelewengkan power huaso na dong di bana. Alesia turpuk tahun dipaingot dohita. Unang lupa ho na tinoppa dohamu dilehot tiki tuhamu laho patigorhon hombar tu lomo ni rohani debatado. Sotung dibuat huasoi siak kamu. Unang lupa hita molo soboi na dangoli na pogosi pajong jokkon hati goran maradopon ibana de batasan diri pajong jokkon hati goran maradopon nasida de batasan diri nagabe mangurupi membela dalam setiap perkara mereka. Tuhan hadir, Tuhan ada untuk menegakkan membela setiap hak-hak yang ditindas, setiap kebenaran yang tidak ditegakkan. Alai mungkin dirohatta tadok dak panguhu mau, dang parhuaso au, dang aurana didok niturpukon. Daong, sudedo hita di masyarakat, di ngulu siganupari, harus menegakkan kebenaran. Harus menegakkan keadilan. Marhite turpukon, di pasahak dotu hita, tanggung jawab, laho, maka jongjokon hati goran. Dang ikon maka jongjokon hati goran di jolo ni natorop sada bangso alai di tonga-tongani keluarga. Di tonga-tongani perkarejoan, di tonga-tongani ngulu siganupari. Maka tahun na denggan. Somalna dihita aidak somal songoni amang. Gabena somalido hati goran sementara hati gorani dang dipa somal-somal. Kon berani do hita mengkritik. Alai hita sendiri pe nunga iko parjolo pelaku keadilan. Naso mamiolhon gabe partigor yang sadar akan posisi. Jangan terlena pada godaan ingin sama dengan Tuhan. Na tinoppa doau. Na poso ni debata doau. Naung dilehon doa sini roha tuau marhiti Yesus Kristus. Alani ikon dos doau maradopon dong aku. Songon na tinoppa, songon na tinebus. Dangan dong diau pangarupaon. Danga dong dia upa piolhon maradopon na asing. Ala rap na tinoppa ni debatado saluhutna. Dungi ditoppa debatama jolmai tumiru rupana tudos tu pangalahona. Sering dohita merasa au doi halakan daung. Salah. Dos-dos sudah dia dopan di debata. Alani hati gorani pe ikon berlaku manang dipatupa maradopon saluhut. Tusi dohitara diarahon turpukon. Alai boy mata tambai dia kejamitata di tonga-tonga ni partang yang ngata. Mau lihat tema.